Om, Hah? ini copotin, copotin. Hah? Ini kita ngapain sih pakai-pakai gini-ginian? Lah, Allah, lupa gua kasih tahu. Sih, lu. Lu. Nih, kemarin gua dikirimin surat. Apaan itu? Isinya waspada. Isinya waspada. Serem. Kayak lu. Udah. Balik. Nah, Tuh, baca, waspada virus corona di kampung Anda. Seh, corona. Udah tahu gua, gua tuh Corolla. Buset, Corolla mah mobil kok. Lah, lu gimana? Udah tahu gua. Ini corona virus yang berbahaya dari luar negeri. Kayak gila gua ngapa ini? Baik pacarannya. Ada fungsinya juga kita kayak gini. Nah, kita kayak gini nih untuk mencegahnya infeksi. Emang kagak bisa pakai ini semadaf. Emang komputer. Nah, intinya gitu. Makanya kita persiapin nih alat-alat kita untuk mencegah virusnya ini datangnya ke sini. Ah. Kita jaga kampung kita. Ah. Iya, nih, gua udah ada alatnya. Tuh. Buat burung. Lah, Kong. Tuh, Set deh. Wih, kocer. Oh, ini bawa begini gimana itu? Iya. Iya, coba buka lemari ini. Ada kagak? Tuh, kabur virus. Kabur. Kabur, kalah. Udah, kita jaga kampung kita di situ. Ayo dah. Jangan sampai kelewat. Bener, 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 bener. Kuat, kuat, kuat. Itu, biarin taruh situ kagak hilang. Ntar kalau dia nyolong, Siap, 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 siap. Ngomong aja, ngomong, ngomong, ngomong. Seh deh, kok gue disiram? Takutnya lu kena virus. Seh deh, gua mau pulang ngaji. Masa kena virus? Kagak danta lu, Bang. Pulang ngaji. Hah, lu gimana, Kong? Ayo jaga lagi, jaga lagi. Lu banyak nyiram-nyiram aja sih, ajian. Tolong, tolong, tolong. Kong, cium, cium, cium. Kagak Buka, nyium. buka masker. Nah, ini. Buset, buset. Apaan ini gue semprot-semprot kayak lovebird? Nah, ini dia yang kemarin. Iya, ini. Lah, emang apa gue udah berhenti lagi? Perasaan gue udah pakai helm, pakai sendal juga udah. Buset. Tuh kan, bener. Buka arbit. Bener ini virus, ada virusnya. Lu mau kemana? Ke Gang Waru, Bang, ke rumah temen gue. Nah, justru itu lu gue bersihin dulu ini. Buset, pakai dibersihin ini gue. Ntar. Adem. Adem, Bang, lagi, Bang. Enak ini gue. Ngantuk lama-lama ya. Jai, Oh iya. Ken. Scan lu nih dia. Iyalah, duduk. Masuk kamar mari, biar tertib. Buset, di-scan emang gue barcode, di-scan. Di zoom, Jai, di zoom. Dah. Dah, aman. nih. Aman. Bukan mas, bukan kayak begitu. Kita ini lagi mencegah virus. Virus apaan? Lagi viral. Apaan yang viral? Corona. Corona, Corolla kali mobil. Istirahat. Tuh. Ini lu. Wah, Endan, Komandan. apa cara lu sih pada? Hujan kagak apa kagak? Jas hujan dipakai. Nih, Bang. Baca. Dapat kiriman bahwa kampung kita waspada virus corona. Nah, kayak kita giginya nih, segala pakai anuan bidan, masker, anuan rambut tuh. Cegah. Kebiasaan. Kalau dapat informasi dari luar, agak pakai ngabarin gue dulu. Gue komandan lu. Ya, Dan. Dapat dari mana ini lu? Dikirimin Dan tadi. Asal lu mau tau ya, lu tuh jangan gampang percaya sama berita-berita hoax. Nih, Indonesia, apalagi kampung kita, insya Allah dah bebas sama yang namanya virus-virus begituan. Lah, emang apa? Nih, selagi masih ada susu beruang, ama kelapa ijo, insya Allah aman kampung kita. Ini mah masih hijau. Ha. Ini.